Alors, pour l'entretien du framboisier et de son bouturage en langue française, suivez la vidéo au début jusqu'à la 14e minute. Bon, les feuilles, elles sont jaunes, c'est normal, on est en hiver, on est le 5 février aujourd'hui. Ne vous en faites pas, ce n'est pas des vers de framboisier, c'est juste de la grêle. La grêle m'a bombardé mes framboisiers. Tout simplement parce que les vers de framboisier attaquent que les fruits. C'est simple, on retire les fruits et ou alors pour éviter, on cherche une variété plus résistante aux vers de framboisier en général. Les framboisiers remontantes. Donc ce que j'ai, j'ai jamais eu de vers de framboisier. كنت عم بقول لتتابعوا الفيديو عن الفرامبوازيه وكيف بنشتل منها باللغه العربيه. تابعوني من الدقيقه ال 14 لاخر الفيديو. وكنت عم بقول انه الوراق صفر شيء طبيعي لانه نحن هلا بالشتاء، نحن ب5 شهر 2، وانه ما يخافوا انه هيدي ابدا مش دود تبع الفرامبواز، هيدي البرد ضرب لي الفرامبواز عندي. واكيد مش دود لانه الدود تبع الفرامبواز هي بتضرب بس الفواكه. شو بنعمل؟ بنشيل الفواكه المضروبه او ساعتها بنجيب نوعيه افضل عندها ريزيستانس، يعني ما بيجي عليها الدود تبع الفرامبوازيه اللي هي اجمالا الفرامبوازيه ريمونتانت يلي عندي اياهم انا. واصلا ما عندي دود الفرامبوازيه ولا مره صار عندي. Salut, on va parler aujourd'hui du framboisier. Je vais faire des boutures, nous sommes le 5 février aujourd'hui. C'est un framboisier à fruits jaunes. Il y en a des framboisiers, j'ai des framboisiers à fruits rouges et j'ai des mûriers. Bon, ici on les appelle framboisiers noirs, ce ne sont pas des framboisiers noirs, ce sont des mûriers. Voilà, des mûres. Donc, on a deux types de framboisiers. On a le framboisier remontant et le framboisier non remontant. Celle-là, c'est une variété remontante. Elle m'a fait des fruits. Je vais vous montrer après quand je vais faire les boutures. Je vais vous parler un peu. Je vais vous montrer juste. Bon, on va parler de l'origine. En fait, le framboisier, c'est une plante originaire d'Europe occidentale qui pousse dans les montagnes. On a des framboisiers jusqu'aujourd'hui à l'état sauvage en Europe et on a des hybrides qu'on trouve partout dans le commerce. La rusticité, bon, c'est une plante, c'est une vivace, donc elle va perdre sa végétation dans certaines régions et elle va repartir du sol. Ça dépend des régions. Il y a d'autres qui ne vont pas perdre ni leurs feuilles ni leurs tiges. Ça dépend du climat. Donc la rusticité, elle est résistante au froid tout simplement parce qu'elle est originaire d'Europe. Et voilà. On va parler un peu de l'arrosage. En fait, j'ai juste noté les étapes pour ne pas oublier les étapes. L'arrosage, le framboisier, c'est une plante qui aime un sol humide. Il ne faut pas laisser le sol vraiment devenir trop sec. Sinon, vous risquez de faire mourir les racines et tuer la plante. Le framboisier doit être arrosé régulièrement. Personnellement, moi, je les arrose en été, une fois chaque 3 voire 4 jours. Ça dépend si on est en canicule ou on n'est pas en canicule. Ça dépend. Bon, en hiver, je n'arrose pas, presque pas, il pleut, elle va se contenter de la pluie. De toute façon, avec le froid, l'humidité du sol, l'eau qui est dans le sol ne va pas s'évaporer rapidement. Donc le sol va rester toujours humide. Mais il faut en aucun cas rendre le sol trop sec près des framboisiers. Donc, veillez à ce que le sol reste toujours humide. J'ai pas dit détremper, c'est pas une plante de marée, hein, ok? Ne me dites pas, ouais, c'est une plante qui aime l'humidité du sol, vous allez me mettre je ne sais pas combien de litres d'eau. C'est une plante qui n'aime pas aussi les excès d'eau. Donc attention. Ah, pour la qualité, on a parlé de la rose, ok. La qualité du sol, bon, chez moi, elles sont au sud Liban à 700 mètres.
Dans ma terre de jardin, c'est pas une plante qui exige un certain endroit où... Qu'est-ce que je disais là? J'ai perdu les mots. Elle n'est pas exigeante dans la qualité du sol. Elle peut pousser dans une terre argileuse, une terre de jardin, une terre légèrement acide, légèrement calcaire. Elle pousse partout. Le framboisier pousse partout en fait. Bon, personnellement, moi, je l'ai dans de la terre de jardin dans mon jardin. Voilà. En engrais. Ok. Pour l'engrais, on fait un apport en automne d'un fumier décomposé. Pas de fumier frais sur les plantes. Jamais de fumier frais sur les plantes. Donc, on fait un apport de fumier en automne avec la pluie et l'hiver. Le fumier va bien se décomposer dans le sol et au début du printemps, à la végétation, le framboisier aura sa nourriture nécessaire pour reprendre, pour fructifier, pour faire de nouvelles tiges, de nouvelles feuilles. Bon. La hauteur, bon, c'est une plante qui peut pousser, disons, 2 mètres, peut-être un tout petit peu plus. Pour la taille, on va parler un peu de la taille. Bon, on a 2 variétés, donc on a la taille du framboisier non remontant et la taille du framboisier remontant. On va parler d'abord de la taille du framboisier, c'est quoi la taille du framboisier remontant. Avant de parler de la taille, je vais parler juste un peu de la fructification. Le framboisier remontant, c'est un framboisier qui fructifie 2 fois. Donc, une fois en été, vers juin, août, et une deuxième fois en automne, entre septembre, voire octobre, ça dépend des régions aussi. Et le framboisier non remontant, c'est un framboisier qui va fructifier une seule fois en été. Donc on parle de juin, juillet, peut-être août, ça dépend des régions. Voilà. Bon, pour la taille maintenant, on va parler du framboisier remontant qui fructifie 2 fois. Si votre framboisier n'a fructifié qu'une seule fois en septembre, alors à la fin de l'automne, au début de l'hiver, on rabat comme ce que j'ai fait parce que j'ai eu une seule fructification en automne, donc en septembre. On rabat à 50 cm, on laisse environ 50 cm ou 40 cm du sol pour que au début du printemps, elle va se ramifier à nouveau et nous donner la deuxième fructification en été. Après la deuxième fructification, on rabat la tige au ras du sol. C'est plus la peine de la garder, elle ne va plus fructifier. Si elle nous a donné, si vous avez une tige qui a poussé sur un framboisier remontant, qui a fructifié en été et qui a fructifié à nouveau en septembre, donc en automne, alors après la deuxième fructification, on la coupe à la base. C'est pas la peine de la garder. Et bien sûr, on nettoie tous les tiges qui ne sont pas vigoureuses, on nettoie tout ça. Et si on a beaucoup de tiges, il faut éliminer quelques-uns. Gardez tout simplement les tiges les plus vigoureuses parce que ce sont ces tiges qui vont vous donner une bonne qualité de fruits et une bonne quantité. Bon, pour la taille du framboisier non remontant qui va fructifier une seule fois, alors la taille se fera, moi je dirais, ou au printemps, ou alors à la fin de l'hiver, au début du printemps, ou alors après la fructification, à la fin de l'été. Pourquoi? Tout simplement, si on a une tige de framboisier non remontant qui n'a désolé, j'ai eu un appel, donc la vidéo a été rompue. Bon, on parlait du framboisier non remontant pour la taille.
pour la taille du framboisier non remontant, c'est simple. Après la fructification, à la fin de l'été, donc après juillet, voire août, on coupe toutes les tiges qui ont fructifié parce qu'elles ne vont plus fructifier à nouveau, parce qu'elles nous font une seule fructification. Donc, on coupe à ras du sol pour laisser la plante, le pied du framboisier, nous redonner au printemps des nouvelles tiges qui vont fructifier à nouveau en été. Voilà. Bon, pour les insectes, on a les vers du framboisier. Et bon, les vers du framboisier, il faut les retirer tout simplement. Ou alors, si on a une grande attaque, il faut utiliser du pesticide. Moi je préfère ne pas utiliser. Et on a aussi souvent la cochenille farineuse. Moi, j'ai des cochenilles farineuses, c'est bizarre. Et on a aussi des pucerons. Les pucerons, c'est simple. On pulvérise juste un savon, du savon noir ou n'importe quel savon liquide mélangé à de l'eau. Et c'est tout. Et pour les cochenilles farineuses, si on a vraiment une grande attaque, il faut utiliser du pesticide, ce que je ne conseille pas. Donc, il faut agir vite. Dès qu'on voit les premières cochenilles farineuses sur la plante, il faut la retirer tout simplement avec n'importe quoi, un coton-tige, et comment on appelle ça, pulvériser de l'alcool à la place où était la cochenille, ou essuyer juste avec un coton imbibé d'alcool. Bon, c'est tout ce que je peux dire pour le framboisier. On va faire le bouturage, mais pas maintenant. Je vais faire une vidéo d'abord en arabe et après j'ai deux tiges. Je vais faire une pour l'arabe et une pour le français. Bon, pour le bouturage, on va sélectionner une très belle tige. Ça pique, attention. Je vais faire deux boutures de chaque. Voilà, mon framboisier a fait une seule fructification. Donc, je l'ai coupé à 50 cm, comme j'ai dit, pour me donner une deuxième fructification en été. Donc, toujours désinfecter d'abord les outils avec de l'alcool. Pour les boutures ou les semis, on utilise un terreau spécial bouture ou spécial semis. Moi, je n'ai pas trouvé, donc je vais utiliser de la terre universelle, un terreau universel. Ça pique là. Bon, d'abord, on va retirer toutes les feuilles. C'est pas la peine de garder les feuilles. On va pas avoir besoin des feuilles. Bon, ça, je vais couper. Bon, là, voilà. On va couper en dessous d'une feuille, d'un bourgeon, de cette manière. Et je vais qu'on va enterrer jusqu'ici. Voilà, jusque là. Le premier bourgeon sera dans la terre. Le deuxième en dehors du sol. Et le troisième aussi. Donc, je vais faire, bon, comme ça. Voilà. Je vais prendre une bouture. Bien sûr, comme j'ai dit, je vais annuler cette partie en dessous du premier bourgeon là. Voilà. Donc, 1, 2, 3. Et là, paf. Bon, celle-là, je pense que je ne vais pas la bouturer. Elle est faible. Je ne vais pas la jeter. Je vais voir qu'est-ce que ça va me donner. Peut-être je vais la mettre avec les sauges. Je vais faire une vidéo sur les sauges après. Voilà, elle sera dans l'eau. Peut-être qu'elle va me donner des racines. Je ne sais pas, je vais essayer. Mais elle est trop faible pour prendre. Donc, avec mon terreau universel, bon, on doit faire un petit trou d'abord, mais comme la tige, elle n'est pas très faible, elle est vigoureuse, alors je peux la planter directement. On l'enfonce, comme j'ai dit, comme ça. Voilà. De cette manière-là. Et on va tasser. Je vais mettre la deuxième. Je vais faire la deuxième. Voilà.
Et là, on va tasser maintenant. Pour bien installer la bouture avec le contact du sol, en contact avec le sol. Et ce que je vais faire, on va bien arroser et on va garder le terreau toujours humide. Peut-être dans 2-3 mois, voire 4 mois, j'aurai des nouvelles pousses. Si la bouture a pris, je ne sais pas. Je vais faire au fait 4 boutures, 1, 2, 3, 4 dans le même pot et on verra. On peut faire une bouture dans chaque, mais ça va là. Bon, c'était tout pour le framboisier. Voilà. Et à bientôt pour une nouvelle vidéo. مرحبا، اليوم بدنا نحكي شوي عن الفرامبواز. هلا شخصيا انا عندي الفرامبواز هيدي لونها اصفر، بدي اعمل بوتيور عنها حفرجيكم كيف. عندي كمان فرامبواز احمر، وعندي فرامبواز هي مش فرامبواز اسمها موريه، بسموها توت بري هون عندنا بلبنان، يلي هي اللون الاسود. هلا بدنا نحكي عن في اثنين تيب، يعني في نوعين من الفرامبواز، في الريمونتون وفي النون ريمونتون، هي اللي بدنا نحكي فيها بعدين. بدنا نحكي شوي عن الاصل. اصل الفرامبوازيه من اوروبا، بجبال اوروبا، في منها لهلا موجوده بالطبيعه، بتطلع بشكل بري تقريبا مثل الغنص هي العلاق، لانه نفس الفصيله تقريبا هولي. بالنسبه لانها نبته اصلا من اوروبا، شيء طبيعي بدها تتحمل برد. فهي في منهم على السقعه بيبسوا، بس هيدا مش يعني انه ماتت الشكله، حترجع تفرخ من الارض. اذا كانوا بمنطقه السقعه شوي اقل ممكن ما تموت، ممكن تيجي ما تيبس وتضلها خضراء، وهيدا بدنا نحكي فيها مشان لتحمل الفواكه، بدنا نحكي فيها بعدين. هلا بس بدي احكي شوي عن الفواكه. بدنا نحكي هلا روسيسيتي. هلا هون انا حطيت بس الايتاب، يعني شو لازم يصير، يعني السقايه وهيك اشياء. روسيسيتي، حكينا عن روستيسيتي يعني تحملها للبرد. الاوزاج، هيدي نبته ما بتحب ابدا اليابس على ارضها، لازم تضل ارضها مرطب شوي. بس بكون مرطب مش يعني تكون مغطسه بالماء، يعني ما هي ما بتطلع بالمستنقعات، منا بلانت للمستنقعات، منا شكله تطلع حد الماء، بس بطبيعتها باوروبا بتشتي كثير، فالارض هونيك بتضلها رطوبه. فهيدي النبته بس بدكم تزرعوها بمحل ما يكون كثير الارض جاف. فكرمال السقايه انا شخصيا بسقيها مره كل 3 ايام، مره كل 4 ايام، حسب قد ايه في شوب بالصيفيه، منشان يضل التراب تاعولها رطب. بالشتويه اجمالا ما بسقيها لانه بتكون عم تشتي، والحراره الجو اصلا ما حتخلي الارض تنشف بسرعه، فممكن تتحمل اكثر، بضل في رطوبه بالارض. هلا الافضل انك فيكم تزرعوها مش تحت الشمس، ممكن تتحمل شمس. انا زرعهم تحت الشمس، بس تتحمل كمان اذا في اقل شمس. ما في مش يعني بالعتمه بدها ضوء، هيدي شكلي بدها ضوء، يعني بدها تنزرع بالجنينه، يعني شيء طبيعي بيكون في ضوء. بس الافضل اذا عندكم محل في شمس، انه الافضل تزرعوها بمحل شمس. هلا السول، التراب تاعولها، هيدي نبته منا بحاجه لتربه معينه، بتطلع وين ما كان، بتطلع تير ارجيلوز، بتطلع بتيرو يونيفرس، بتطلع بتراب الجنينه. انا زرع بالجنينه، بالتراب الجنينه تاعولتنا بالجنوب، انا زراعهم بجنوب لبنان. اذا الارض كلسيه بتتحمل، اذا الارض اسيد بتتحمل، يعني منا بحاجه لارض معينه، بتطلع وين ما كان. شو بدنا نحكي؟ الانغري، لنغذي هي النبته بنحط لها
السماد شو اسمه زبل البقره او الاحصنه او الدجاج او شيء. طبعا بس بدنا نستعمل زبل، بنستعمل زبل قديم ومش جديد، الزبل الجديد بيكون كثير حامي بتحرقه، مش بس على الفرامبوازيه، على اي نبته ما بيحطوا زبل جديد على النبته. فبنجيب زبل قديم يعني صار له اكثر من 7-8 اشهر، بنحطها اول الخريف منشان تشتي عليها و تعمل ديكومبوزي. شو يعني ديكومبوزي بالعربي؟ تتفكفك وتنزل بالارض وتغذي النبته، اي نبته بس عم نحكي عن الفرامبواز، تغذي الفرامبواز اللي بدها ترجع تنمى باول الربيع لتعطينا الفواكه تاعولتها او بالصيفيه او بالخريف. هلا بحكي فيها بعدين، هيدي مش هلا. شو بدنا نحكي بعد؟ شو حطيت بعد؟ ايه كان عم بحكي عن الطول. هلا الفرامبوازيه ممكن يوصل طولها للمترين او اكثر شوي حسب كل فصيله منها، كل فاريتي. هلا الفروتيفيكاسيون يعني الفواكه تاعولتها. بالنسبه للفاريتي نون ريمونتانت، الفاريتي نون ريمونتانت هي اللي عندي ريمونتانت، حقلكم بعدين شو هي. الفاريتي نون ريمونتانت هي فاريتي مثل انواع الفريز، نفس الشيء كمان على فكره. النون ريمونتانت هي الفاريتي اللي بتعطينا بس مره واحده فواكه، يعني بالصيفيه بين شهر 6 7 او 8 حسب المناطق طبعا، بتعطينا مره واحده فواكه وخلاص. بالفاريتي ريمونتانت بتعطينا مرتين، يعني بتعطينا اول مره بالصيفيه تقريبا بشهر 7 او 6 او 8 عم بقول لكم حسب المناطق، وبتعطينا مره ثانيه فواكه بالاخر الخريف، عم نحكي سبتمبر اكتوبر، يعني شهر 9 او 10. هلا بدنا نحكي عن التاي، يعني القص، كيف بدنا نقصها ونشحل النبته. للفاريتي نون ريمونتانت يلي بتعطي بس مره، بس تخلص الفواكه تاعولتها بنقصها على الارض لتحت على القميه على الارض وبنكبها. كل ما هنالك لانه هيدي الشكله بتعطينا، هي التيج حتعطينا بس مره فواكه ومن بعدها ما عادش حتعطينا، يعني ما في لزوم تتركوها، بتقصوها وبتكبوها. هيدي بعد ما تخلص الفواكه، يعني عم نحكي تقريبا بشهر 8، اخر شهر 8 او اول شهر 9. وبننظف كل شيء، يعني اذا عندكم تيج كثير رقيقه ما حتحمل، قصوها كبوها، تركوا التيج الخصون اللي هن القوايه والاساسيه اللي هن اللي حيحملوا لكم الورد الفواكه لسنه الجاي. بالفاريتي ريمونتانت اللي بتعطينا مرتين، التشحيل تاعولها بتختلف عن الاولى، يلي هي اذا عطتني الفواكه، عطتني اول فواكه بالصيفيه ورجعت عطتني على نفس التيج على نفس الغصنه فواكه بالخريف، ما عادش في لزوم تتركوها. فاول الشتاء بنقص التيج كلها على الارض على القمايه، لانه ما حترجع تعطينا، لانه بتعطي فقط مرتين. اذا بحال عطتني بس ما عطتني بالفواكه بالصيفيه، عطتني الفواكه مره واحده بالخريف، باخر الشتاء تقريبا اول الربيع مثل ما صار عندي، هيدي عطتني بس مره بالخريف، كرمال هيك قصيتها على 50 سم. يعني لما الفاريتي ريمونتانت تعطينا فواكه مره واحده بالخريف، بنقصها اخر الشتاء على 50، نترك من الارض 50 سم. لما بيصير بيتحسن الطقس، يعني عم نحكي اخر الربيع، حترجع تفرخ وتعطينا فواكهتها مره ثانيه بالصيفيه. من بعدها بنقصها وبنكبها. يعني اللي لازم نعرفه انه قبل ما تقصوا لازم تعطينا مرتين فواكه. وطبعا مثل ما قلت للفاريتي نون ريمونتانت انه كل شيء ضعيف وكل شيء مريض بنقصه، لانه ما في لزوم نترك اكثر شيء اكثر
تيج قوي اكثر خصون قويه وممكن تعطينا فواكه بكميه اكثر ونوعيه احسن. شو بدي احكي بعد؟ حكينا عن كل شيء. الحشرات هلا اجمالا هيدي بتجي عليها دود الفرامبواز، يعني او بنشيلهم او اذا في بكثره عليها ممكن نستعمل بيستيسيد اللي انا بفضل ما استعمل منها. وكمان بتجي عليها من القطنه، من القطنه هينه اذا ما كانت كثير الاتاك عليها، اذا ما كانت الشتله كلها من قطنه ساعتها بننجبر انه نجي نرش مبيدات، نفضل ما نرش مبيدات. فالافضل اول ما تشوفوا يبلش فيه المن القطني بتجي بقطنه بكوتون تيج او حي الله شيء بتشيلوا المن تقتلوها وبسبيرتو بتقصوا عليها بس لتقتلوا اذا في شوي بليات او بيض او شيء، او بقطنه مع سبيرتو بتمسحوا محل ما كانت المن القطني وخلصت. بتجي عليها كمان اوقات المن الاخضر او الاسود، هولي هينين تخلطوا مي وصابون وبترشوا عليها مره وخلص بخلال 10 دقائق ربع ساعه بتلاقوا المن الاخضر كله مات لانه ما بيتحمل الصابون. طيب هيدي كل شيء عن النبته، فينا حكينا كل شيء عن الفرامبوازيه، ما بعرف اذا ناسي شيء بس حكيت كل شيء ايدته هون. هلا بدي اعمل بوتيوراج، يعني بدي شتل منها، هي اول مره ولا مره مشتل منها بس بدي اجرب بدي اشوف. طيب حطفي الفيديو هلا بعمل مونتاج صغير، خليني بس جاهز. اوكي هلا بدنا نحكي شوي عن البوتيور تبع الفرامبوازيه. قلت لكم هيدي فاريتي رومونتانت، بلا رومونتانت ماني غلطان. فعملت لي بس مره واحده، عملت لي فواكه بس مره واحده، مطرح الفواكه يبست بس الثانيه اللي تحت الفواكه بعدها خضراء. فاللي عملته انا مثل ما قلت قصيت على 50 سم من الارض، تركت 50 سم من القمايه على اول تيج مشان ترجع تعطيني الفواكه المره الثانيه بالصيفيه. اول شيء لما تعملوا بوتيور، هلا نظفتها لانه عملتها بالفرنسي. اول شيء دائما نظفوا بالسبيرتو، نظفوا بالسبيرتو شو اسمه المقص اللي بدكم تستعملوه منشان البكتيريا او الفيروسات ما تنقل من نبته لنبته. اوكي بدنا نجي بنقص كل شيء ورق لانه ما في لزوم نتركهم، اصلا هن صاروا صفر، شيء طبيعي، نحن صرنا باخر الشتاء. اوكي وحقص هيدي هيك فوالا. نجي بدنا نترك واحدة اثنين ثلاثة، يعني ثلاثة هيك مبينة أكثر، واحدة اثنين ثلاثة براعم. نجي من تحت أول برعم تقريبا على نص سنتي من قصة، هيا واحدة اثنين ثلاثة، بنجي فوقها بهيدا الشكل. هلا بس بدنا نحطها بالارض، بدنا نغرق هيدي تحت الارض لسواد الثانية حتضلها فوق الارض شوي. هي وحده، حاعمل اثنين مثل ما قلت، بنقص تحت نص سنتي تقريبا من اول برعم، بنعد واحدة اثنين ثلاثة بنقص فوقها وهي. هلا اللي بده يصير هيدي صارت كثير ضعيفة لتعطينا شروش او لتنجح، فمنكبها. انا ما حكبها، ما بعرف، ححطها بالمي. عندي ستورج هون السالفيا بدي احكي بعدين فيديو عنها. ححطها بالمي، حتعطيني شروش ما حتعطيني شروش ما بعرف، حاعطيها مجال شوف شو بدها تعطيني. اذا اعطتني شيء بيكون كتر خيرها، واذا ما اعطتني شيء كمان كتر خيرها، اعطتني فواكه واكلتهم. فشو بيصير هلا؟ خليني اقول شغله.
دائما بس بدكم تعملوا بوتوراج تشكلوا شيء او تزرعوا بذر استعملوا تيرو سبيسيال خصوصي للبذر للبذور او للبوتوراج لانه بيكون هيدا تيرو خصوصي لهم خفيف من السماد ما بتحب يعني السماد بيحرق الشروش الصغار اللي بدهم يبلشوا يطلعوا. هلا شخصيا انا ما لقيت فبستعمل دائما انا تيرو يونيفرسال، تيرو يونيفرسال بيمشي على كل شيء. بجيب اول هيدي هلا انا عامل وحده اثنين بالفرنسي حاعمل اربعه بنفس البو مش مشكله بس بيعطوا برجع بفرقهم بعد شهرين ثلاثه بس تعمل شروشهم او اربعه برجع بحط كل وحده ببو. مثل ما قلت اول وحده بنغرقها تحت الارض بهيدا الشكل وبنترك فوقها البرعم الثاني. ان شاء الله ببين على الكاميرا مش هيهم بهيدا الشكل. اول وحده بغرقها لثاني برعم هيك. شو بيجي هلا بعمل؟ بنكبس التراب على الشتله الجديده منشان ما يكون في بقلبها هواء لانه ما بيسوى انه الهواء تكون بقلب الارض. اوكي بهيدا الشكل. وهلا شو بده يصير اخر الفيديو؟ بدي اروح بسقيها حاسقيها منيح وحضل تابع معها. لازم الارض تاعولها تضلها رطبه مش لازم تنشف الارض على الشروش اللي بدهم يبلشوا يفرخوا دغري بتقتلوها بتقتلوا الشروش لانه كثير حساسين فلازم تضلها شوي الارض رطبه. وبعد شهرين ثلاثه او 4 اشهر لما تبلش اذا اخذت اذا بس تبلش تفرخ وتعطيني شروشها ساعتها برجع طبعا بطريقه معينه سكينه صغيره او شيء بقصهم مع التراب تاعولها وبزرعهم ببو كل وحده لحالها. ما تزرعوها ببو كبير لانه ما بيسوى البلانت ما بتحب تضيع بالبو تاعولها. تزرعوها ببو بهيدا القياس بتضلها 6 اشهر 7 اشهر فيها لحالها بس تنمى الشروش تاعولها بترجعوا بتزرعوها بالارض بتكون هي كبرت بتكون صار لها اصلا صار لها سنه وشوي. طيب هيدا كل شيء كان عن الفرامبوازية ومنتابع بفيديو تاني بركي بعمل عن السالفيا السوج.